Jæja, þá það flug dagsins. Nú, við erum stödd hérna í varnargarðinum ofan við Bolungarvíkurkaupstað. Þetta snjóvarnargarður og eins og sést þá þetta alveg heljarinnar mannvirki. Og svolítið gaman að mynda þetta, svona ofanfrá. Og hérna fyrir ofan eru fleiri garðar. Og það semst og þessi giljum hérna sem hefur að verja byggðina fyrir snjóflóðum. Það töluverður vindur í dag. Það myndast svona einhver strengur hérna sem kemur hérna upp garðinn. Þannig að ég er ekki alveg vissi hvernig þetta gengur áttir að ganga. En það fínt að prófa vélina í svona dálítið vindi. Það kemur bara ljóst hvernig það verður. En prófum og sjáum hvað setur. Gekk svo sem ágætlega. Lykillinn í þessu er auðvitað að þegar maður er að fljúga í FPVAF að þá hefur maður svona meiri tækifæri til að bregðast við. Það kemur alveg bersýnilega fram í myndbandinu að það er töluverður vindur og vélin er að reyna að eiga við það og hún stendur sjálf ágætlega. Það var ekki mikið mál að taka loft, það var ekki mikið mál að lenda. En þetta er svona kannski í það mesta. Það er alveg 12 metrar núna, þannig að 10-12 metrar, allavega það. Þannig að það er svona kannski svona í það mesta, kannski á tökustað. En varnargarðurinn í Bolungarvík, þetta er flott mannvirki og það verður gaman að mynda hann betur svona þegar veðrið er aðeins betra og ekki svona mikið rok. Ég fann alveg vel fyrir því þegar ég var að fljúga á þann hvað roki hafði mikið að segja. Í dag, sunnudagur. Bolungarvíkurkaupstaður